Ora dei commenti, che butta su la pasta. Dei commenti di conclusione di giornata. Oggi bella giornata.